from IBA Sakhar. I've done sessions there. Also, I've also had connections with various universities. I've done sessions at the IBA and LUMS and all also. So it's always good to connect younger people. आप लोग आगे की जिंदगी आप ही की है. मेरे जैसे तो बूढ़े हो गए हैं, टाइम मोर और लेस गुजर गया है. तो the best जो हम लोग कर सकते हैं वो यही है कि we try and pass on whatever one has picked up in real life and encourage you all, and hopefully you guys have a good career and good life, etc. So I'll now sort of go on to the topic, which if you can confirm is really a strategy in the real life, which is slightly different from theory which is taught. Am I correct in that, or is that? No, basically, Sarfraz Rahman Sahab, we also want to learn the difference between what's been taught in theory, and most probably the books published are of US or European examples and strategies successful in those cultures. We have a different culture. We have different limitations and advantages. So we want to learn from the real-time experience. Okay, I'll tell you this, having worked for long periods abroad also, and having studied abroad, what is in the universities and on the pages of a book is very different from what the reality is everywhere in the world. As simple as that. I have not once used the strategy side which I have learned as it is in real life. Not once. And now I'm talking about, it will be on 21st May, it will be 38 years. So when I started my first role as management trainee in Unilever, 22nd May 1983, from there, and not once. But what all these Porter's model, Pestel, Rio, value chain analysis, all these things, what they do is they give you the basics of what is happening in real life in a very narrow context. And what they do is they make you think. And the concept should be that you take this, learn, spread your mind, spread the walls of your brain, and then when reality strikes, as it will, and there are various shades of reality, wo aayenge, kabhi stress ki reality hogi, kabhi time pressures ki reality hogi, kabhi paise nahi hone ki reality hogi, kabhi government pressures की reality होगी. ये सब आहिस्ता आहिस्ता इसमें filter होते जाएंगे जो आप सीख रहे हैं, और वो morph करता जाएगा into various mutants, variants, और वो eventually कहीं आप 38 साल मेरी तरह गुजारा होगा तो कई 100 variants होंगे आपके सामने प्लेट पर, which जो आपने सीखा था यूनिवर्सिटी में उससे कोई ताल्लुक ही नहीं होगा. और फिर इस स्टेज पर आकर के होता ये, जैसे मैंने FFBL में महीने में और 6-8 महीने में इस वजह से हुआ क्योंकि मेरे पास कोई एटलीस्ट 20-25 वेरियस पॉइंट्स से मेरी जिंदगी में जहां पर मैंने कहा यार ये चीजें इस तरीके से यहाँ पर हुई थी, मैं इसको यहाँ इस्तेमाल करूंगा. तो इट्स लाइक वो जिक्सॉ है, उसको वहां पर फिट कर दिया. मगर वो फिर बड़े सालों बड़ी मेहनत के बाद होता है. तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप ये करें, बट यहाँ से जो सीख के जाएं उसको आगे आप कहीं आप बुकिश उस तरीके से अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो आप फेल हो जाएंगे. आपको फिर देखना है कि आपकी सर्कमस्टांसेस क्या, एनवायरनमेंट क्या है, उसके मुताबिक चलना है. तो let me sort of revolve around some actual stuff and give you a few real anecdotes, and out of that then maybe I'll leave the way I'll work is कि चंद मैं आपको circumstances बता दूंगा, चंद methodologies बता दूंगा. आगे जो है फिर मैं क्वेश्चन आंसर पर छोड़ दूंगा कि आप लोगों को क्या आपके दिमाग में है, क्योंकि मेरा स्टाइल हमेशा जिंदगी में रहा है, बुकिश रही नहीं कभी भी. मैं चार्टर अकाउंटेंट हूँ. आफ्टर माय यूनिवर्सिटी आई डिड दैट, तो I can tell you I was a bad chartered accountant. Just had no
नो यू नो वो जो बुकिशनेस वो सब चीजें वो मुझे छू के नहीं जाती थी। तो अपने दिमाग से मैंने जो क्रिएट किया फिर देख देख के वो उसके थोड़ा सा आपको नुआंसेस दे दूंगा। तो देखिए बेसिकली आप जब निकल के यहाँ से जाएंगे काम करने तो आपको पहली चीज तो ये मैं बता दूं, जरा आप लोग तैयार रहिएगा कि रियलिटी इज वेरी डिफरेंट। तो दूसरा फिर ये है कि नीचे जमीन पर स्ट्रेटजी नहीं होती, जमीन पर फुट सोल्जर्स होते हैं और वो जो है वो बड़ी मेहनत करते हैं, वो ऐसा ऐसा ऊपर चढ़ने लगते हैं, वो फुट सोल्जर्स से मैनेजर्स बनते हैं तो अब टैक्टिक्स आ जाती हैं, जब टैक्टिक्स आती हैं तो कहीं वो अच्छा कर रहे हैं तो उससे ऊपर बढ़ते हैं, थोड़ा सा स्काई स्क्रेपर लेवल पर आ जाते हैं या हेलीकॉप्टर लेवल पर आ जाते हैं तो वो स्ट्रैटेजिस्ट बन जाते हैं। और कहीं स्ट्रैटेजिस्ट वो फिर अच्छे हुए क्योंकि आप उनको बहुत दूर दूर तक नजर आ रहा है, तो वहां से हट करके फिर वो और ऊपर चले जाते हैं तो उनको दुनिया नजर आने लगती है तो वो कंसेप्चुअलिस्ट बन जाते हैं। तो वॉरेन बफेट, बिल गेट्स, ये लोग ऐसे लोग होंगे, प्रॉबेबली इलॉन मस्क, जो कि कॉन्सेप्ट लेवल पर काम कर रहे हैं। और किस तरीके से मैं आपको समझाऊं कॉन्सेप्ट इन रियलिटी, इस तरीके से आपने एक डिसीजन ले लिया कॉन्सेप्चुअली कि झूठ गलत है, ये कॉन्सेप्ट कहीं आपने अपने दिमाग में डाल लिया तो होगा ये कि आगे हजारों इंस्टेंसेस आएंगे जब आपको कुछ कंसिडर करने की जरूरत नहीं, आपका कॉन्सेप्ट साफ है कि झूठ गलत है, आप झूठ नहीं बोलेंगे, हर सिचुएशन नहीं बोलेंगे, बड़े सारे आपके प्रॉब्लम सॉल्व होते जाएंगे, आपकी जिंदगी आसान होती जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट है। नीचे फिर आता है स्ट्रेटेजी, उसके नीचे आता है टैक्टिक्स, उसके नीचे ऑब्वियसली फुट सोल्जर। तो ये रियलिटी है जमीन की, जहां आप लोग भी जाएंगे। इस रियलिटी में मैं 3 या 4 वेरियस सिचुएशंस इंसर्ट करना चाहूंगा। आप लोग कहाँ जाके काम करेंगे? आप या तो मल्टीनेशनल में काम करेंगे या एक बड़ी कॉर्पोरेट, पाकिस्तानी कॉर्पोरेट में काम करेंगे, या फिर एक छोटी कॉर्पोरेट में काम करेंगे जो कि कॉर्पोरेट नहीं होती है, मोर लाइक सेठ या कंपनी। ये 3 तो हो गए। चौथा जो है आप जाके अपना स्टार्टअप करेंगे। इन 4 के अलावा मोस्ट लाइकली आप कोई और चीज मुझे ख्याल नहीं आ रही है, थिंग्स लाइक CSR है, वो भी इसी में कहीं फिट हो जाता है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो काम है। तो ये 4 जो है ना, चारों के चारों को आपको ऑपरेट डिफरेंटली करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेटेजी। मल्टीनेशनल बड़ी आसान होती है, उसके अब बड़ा फूफा है ना कि नाम है, यूनिलीवर है, पेप्सी है, GSK, ये तीनों में मैंने काम किया हुआ है, कि बड़े तो चीज होते हैं, वहां जिंदगी बड़ी आसान कंपैरेटिवली। आपको एक रास्ता दिखा दिया जाता है, उसके दोनों तरफ दीवारें होती हैं, आपको ज्यादा कश्मकश नहीं करनी पड़ेगी, आपको उसी थिन लाइन पर चलना पड़ेगा। वहां की स्ट्रैटेजी जो होगी वो सिंप्लीफाइड और पर्सनलाइज स्ट्रैटेजी होगी, उसमें आपको सोचने की कार्रवाई नहीं मिलेगी। मल्टीनेशनल में आप क्या सीखते हैं? आप सीखते हैं प्रोसेस, आप सीखते हैं हाउ टू वर्क विद इन अ सिस्टम, आप सीखते हैं व्हाट परसेंटेजेस, आप सीखते हैं कि या व्हाट इज अ गुड परसेंटेज टू बी एंड व्हाट इज अ बैड एरिया टू बी। तो ये जो थोड़ा सा जो गट और गैम्बलिंग होती है वो वहां खत्म हो जाती है। तो माय ओन थॉट्स टू पीपल आर कि मल्टीनेशनल में जाने के फायदे होते हैं, उनका नाम आपको ठप्पा पड़ जाता है, मत सीखेंगे आप कम और आपके दिमाग कम चलेगा। मगर सो दैट्स वन मेथड ऑफ ऑपरेटिंग। द सेकंड मेथड ऑफ ऑपरेटिंग इज ऑब्वियसली इन अ बिग कॉर्पोरेट। तो एक मैंने भी बिग कॉर्पोरेट में भी काम किया है, एंग्रो में, वो प्रोसेस ओरिएंटेड थोड़ा सा मल्टीनेशनल की तरह होती है, वहां आपको बड़े ज्यादा पावर एम्पावरमेंट बहुत होता है, आपके पास एबिलिटी होती है कि दीवारें अपनी तोड़ के उसको बढ़ा लें। वहां आप बहुत सीखते हैं और वहां एडवेंचर भी ज्यादा होता है। इफ यू कैन ज्वाइन एन एंग्रो और लकी ICI जो है और हबीब ग्रुप और बाबर अली वाला जो पैकेजेस ग्रुप, ये सब probably is the best place to be at an early stage in your career because you can learn and go on from there. तीसरा जो है वो है कि किसी स्टेट के पास करें, वहां
सीखेंगे, मगर आप सीखेंगे वो चीजें जो कि प्रॉबली आप नहीं इस्तेमाल कर सकेंगे तो एक मल्टीनेशनल में, एक कॉर्पोरेट में। आप बेशक जुगाड़ सीख जाएंगे, आप बहुत क्लेवर हो जाएंगे, आप बहुत सारी चीजें आपके अंदर सस्टेनेंस आ जाएगी, मगर वो जो है वो आई डोंट थिंक वहां की स्ट्रेटजी जो है एज सच काम आएगी आपके लिए, अनलेस आप वही करना चाहते हैं जिंदगी में। बेशक कहीं वही करना चाहते हैं तो ठीक है, तो वो भी चलेगी। और चौथी जो है स्टार्टअप होती है, और इसमें रिसेंट ईयर्स में मैं काफी इन्वॉल्व रहा हूँ यंग लोगों के साथ। दिस इज प्रॉब्ली द फ्यूचर। आजकल ज्यादातर मैं देखा है यंगर लोग स्टार्टअप में जा रहे हैं। यहाँ क्या है, यहाँ पर बड़ी फ्रीडम है, यहाँ पर स्पीड है, यहाँ पर एक्साइटमेंट है, और यहाँ पर स्ट्रेटजी इवॉल्व करती रहती है हर वक्त। और आप प्रॉबली स्टार्टअप अपना करेंगे तो व्हाट यू विल लर्न इन 5 years is what you will learn in a multinational in probably 15 or 20 years. So if you have the guts and the ability, I would strongly recommend कि आप startups करें। बड़े सारे young पाकिस्तानी लोग कर रहे हैं startups, और वो जो है वो वहाँ जो है फिर आप strategy जो है आप ज़्यादा अप्लाई कर सकेंगे, reality जो है ज़रा आप डिफरेंट कर सकेंगे बिकॉज आप कंट्रोल में। तो ये 4 बेसिकली आइडियाज है। अब मैं करूंगा ये कि मैं आपको थोड़ी सी कुछ नुएंसेस दे देता हूँ कि स्ट्रेटजी कहाँ पर प्ले आता है। मैंने एक डॉक्यूमेंट भेजा था, वो नम्रता आई थिंक है लेडी का नाम, मेकिंग अ रियल ऑर्गेनाइजेशन, और वो बेसिकली वाज व्हाट आई डिड एट एंग्रो फूड्स एंड व्हाट आई सॉ डन एट शौकत खानम। शौकत खाना के मैं बोर्ड पर भी था, और ये बेसिकली ये है कि आप इंसान हैं, आप एक जिंदगी गुजारेंगे, बेस्ट ये है कि आप अपने डिजायर्स जो हैं वो फुलफिल करें। Desires, besides the mundane desires of eating, drinking, living your life, love, affection, everything, the other desires are to do with achievement. Achievement के जब desires हैं तो उसके एक अपना एक अंदर शरीर होता है कि यार मैं ये हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ। कहीं if you can be ever in that position where you say कि यार ये मैं हूँ और ये मैं अप्लाई कर सकता हूँ अपनी बिजनेस में, अपने वेंचर्स में, तो इससे बेहतर कोई चीज नहीं हो सकती है। वन क्लासिक एग्जांपल ऑफ दिस यू कैन सी इन इलॉन मस्क, जो आजकल एज यू कैन सी टेस्ला का जो कर रहा है, एंड द सक्सेस इन टर्म्स ऑफ fame, in terms of money, is just amazing. So what happens if you can apply that part of your being, who you are, into what you want to do, setting up a concept, applying it, using a team to do it, and creating a vision first, then a value system below it, and then going ahead and driving your team, the people who you work with some sort of belief, some sort of purpose. कि एक दो purpose आ जाता है तो belief आ जाता है, belief आ जाता है तो passion आ जाता है, passion आ जाता है तो टीमें बन जाती हैं, टीमें बन जाती हैं तो आगे जो है delivery हो जाती है। That I have found is the best way of delivering on your own aspirations and on human success. उसके अंदर मैंने आपको फिर आप वेरियस कॉन्सेप्ट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने जो विजन जो एंग्रो फूड्स में दिया था वो पाकिस्तानियत का दिया था, एंड ऑफ पीपल्स गवर्नमेंट दिया था, तो एवरीवन वाज वर्किंग टुगेदर, एंड आल्सो पाकिस्तानियत का ये था कि वी वर डूइंग थिंग्स फॉर पाकिस्तान। वो जो कॉन्सेप्ट था, विजन था, created various strategies. As you know, there were some very big brands, a very successful company. That's one. उसकी यार बेसिक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि कम्युनिकेशन जो है नहीं हो रही है विद इन आर्म्स एंड लेग्स ऑफ द कंपनी, एंड सो आई सेड अबाउट creating very simple communication models, got all the people together, things like town hall communication, regular meeting, to put up project teams. It is amazing how things have changed, where people used to just care about their own department, people are now caring about the company, and suddenly उस वक्त तक ये हाल था कि लोगों को ये भी नहीं मालूम था कि यार ये this company is actually in a major problem. And it's just by simply knowing that there's a problem, new ideas came out, new things happened, the teams have got together, they've worked together, and within 6 months, what was a very highly leveraged company basically bankrupt.
is now back to normal leverage. Big losses have become profits. Some of the subsidiary companies have started doing well. There's still one or two problems. It's not magic, time like that. And I think things have just resolved. So those are the general sort of trends one uses in real life. आप कहेंगे यार पोर्टर का मॉडल क्यों नहीं इस्तेमाल होता है, तो I'll say कि यार bits of Porter's model is used in real life. You do look at competitors, you do look at your own strengths, you look at your buying strength, but वो bits and pieces में होता है. Never have I come across a case कि वो जो 5 Porters की जो forces हैं, वो सब 5 के 5 एक साथ apply हो रही हैं in real life. और वो सब analysis के उसमें चला जाता है. The other things like methodology, and I'm trying to very quickly, pass on what I know in like a 10 or 15 minute thing. One of the biggest, in a larger company, one of the biggest weapons you have is knowledge and data. And in Pakistan, unfortunately, we are still a bit behind, though it's beginning to happen. Data ki usage jo hai na has been, exploited to the extreme. So, for instance, I'll give you an example. We did a lot of research jab Tarang launch was. Tarang is the most successful launch in my life. Mountain Dew is another one, but Tarang is by far the most successful one. It was a 30 billion rupee sale at one time at its peak. Ab to gir gayi hai because obviously uska time guzar gaya. It was the third biggest consumer brand in Pakistan within 5 years of being launched. Uski analysis, uski research, uski consumer insights was second to none. I've written a blog on that. I'm not sure whether I've sent it to Namrata, but it is there on my blog. And basically we went down to the consumer level. We found out कि यार ये क्या होता है, लोग क्या करते हैं, usage and attitudes में research करके क्यों लोग चाय पीते हैं, क्या पर्पस क्या है, किस वक्त पीते हैं, कितना पीते हैं. All this data came out with two very, very clear cogent points, which no one in Pakistan knew, not Nestle, not Tapal, not Unilever, Angro Foods, we knew it. One, that people have not found a complementary milk to work with chai. So वो जो है ना चाय का सही जोड़ जो उस ad में इस्तेमाल हुआ है बार बार was something which was very obvious to us. No one knew it in Pakistan other than us. So we went out, we said, Acha yaar, so then let's find the chai ka sahi jod. And all that consumer testing for the next few months was to make a viable, compatible model of milk or tea whitener, जो कि चाय का सही जोड़ बन गया. जब वो बन गया तो उसके बाद फिर डिलीवरी की बात आई कि इसको किस तरीके से लोगों को चाय का सही जोड़ किस तरीके से समझाएं. So another thing which was a totally irrelevant insight which came out from those same households जहाँ पर ये बड़ी डिमांड थी कि चाय का सही जोड़ होए, was that वहाँ filminess का बड़ा रिवाज था. ये CDE households थे, यहाँ filminess, पाकिस्तानी फिल्म, उस वक्त इतनी इंडियन फिल्में नहीं थी, आप मुझे नहीं मालूम, उस पाकिस्तानी फिल्मों का बड़ा बड़ा रिवाज था और बड़ी sort of dreamy जिंदगी का एक desire था. Hence all the ads of Tarang year after year, there with these stars. अब लोग कहते हैं, मुझसे बहुत लोगों ने कहा था कि यार आप क्या कर रहे हैं, चाहे एक टी वाइटनर को नाच गाने के साथ पेश कर रहे हैं. It was because the data behind it said कि in that same household जहाँ पर उसे चाय का सही जोड़ चाहिए, उसे also सना और साइमा और मोहम्मद राना की बड़ी डिमांड है. तो उन दोनों को मिला करके इस वजह से वो एड्स बने थे उस तरीके से. So the data and information have a lot to do with strategy. And I can tell you, no business school would have taught me what we did in that. I'll tell you of a couple of failures which I learned a lot from. I've never hidden these. One was a so-called Jagmag
which Unilever نے لانچ کیا تھا 1986-1987 میں. اس زمانے میں مڈل مینجمنٹ میں تھا تو مجھے تو اتنا نقصان نہیں ہوا اس کا. میرے باس کو ان کے کریئر میں بڑا لاس ہوا اس کی وجہ سے. ہم نے یہ یونیلیور کی بہت پرانی اسٹریٹجی تھی کہ ایک یہ جو یلو سوپ مارکیٹ ہے جس میں وہ اس زمانے میں کٹے ہوئے سوپ ملتے تھے وداؤٹ فریگرنس اینڈ وداؤٹ اینی کلر, جسٹ یلو, وہ کاٹ کے بیچے جاتے تھے ویٹ کے مطابق. وہ 250 ٹن کی مارکیٹ تھی اس وقت. اب سنا ہے 8 لاکھ ٹن ہوگی. اس میں یونیلیور کا ہمیشہ ڈیزائر تھا کہ اس کو انٹری ہونی چاہیے, 10% بھی مارکیٹ شیئر لے لے تو 25,000 ٹن. اس وقت لائف بوائے the biggest product brand was 22,000 ٹن. تو انہوں نے ایک بلو کلرڈ سوپ جو کہ گلٹر کرتا تھا اور جگمگ کہلاتا تھا, اس میں فریگرنس ڈال کر کے, اور ان کی ریسرچ کہتی تھی یہ بڑا زبردست چلے گا, اور بڑی کنزیومر ٹیسٹنگ کیا, سب کیا ہم نے. یہ جگمگ لانچ کیا, اس کی بڑی اسپیشل مشینری بھی تھی, بہت پیسہ لگایا, اس کے بڑے اچھے ایڈز بنے, اور یہ مارکیٹ میں جب پہلے دن گیا تو 371 ٹن بچا. تو میرے باس اور میں نے بھی کہا کہ میری بھی بڑی پروموشنیں ہوئیں گی, اور میرے باس جو ہیں وہ تو کہہ رہے تھے میں اپنے چیئرمین بن جاؤں گا یونیلیور کا انشاءاللہ. And it seemed like it's going to be a big success. If you can see, if it sells 400 tons in a day, where it will go in a few years. So we thought we want to big thing. The research was wrong. The consumer group was wrong. It never sold one single tablet after that first day when it went out to the market. Within 3 or 4 days, the brand started coming back. You know what was wrong? What was wrong was in all the consumer research and stuff which we did, and there must be an error in the way the data was picked up. No one, the fragrance was camphor based. Thandak dene ko, ek feeling of thandak. Camphor is unfortunately also associated in Pakistan with dead bodies. Within 3 days, this soap started coming back. People started returning it. Ki ye to murdon ka sabun. And that brand just died. Now this, I'm telling you deliberately about a failure where there must have been failure in the thought process, in the collection of data, in the strategy, whatever was wrong. But it was the most spectacular failure, which I also had another big failure, which was launch of Häagen-Dazs in the Middle East. Abhi tak kabhi sahi nahi hua, 28 saal ho gaye. Wahan par Häagen-Dazs ka jo بیس تھا وہ سینشویلٹی تھی. اب مڈل ایسٹ میں سینشویلٹی پریزنٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, تو ہم نے بڑا ڈفرینٹ قسم کا ایڈ چیٹ بنایا اور پروموٹ کیا. اس لانچ کا یہ حال تھا کہ 9 مہینے کی اس کی لائف شیلف لائف تھی Häagen-Dazs کی آئس کریم کی. آخری دن جب ایکسپائر ہو رہا تھا تو میں نے 214 درہم کا جو بکٹ ہوتا تھا وہ میں نے 5 درہم میں خرید کے میں نے اپنے کمپاؤنڈ میں جا کر کے وہ انڈین پاکستانی بنگلہ دیشی ورکرز ہوتے ہیں ان کو سب کو ایک بکٹ دیا کہ یار جتنا کھا سکتے ہو آئس کریم کھا لو. یہ حال ہوا تھا. 214 درہم کی چیز جو تھی 5 درہم میں بک رہی تھی, کیونکہ وہ کمیونیکیشن ماڈل فیل کر گیا. تو I've tried to give you pieces of this of how strategies are applied. What is the concept? Concept is first, get what you want to do right. Be clear in your mind. یار یہ کرنا ہے, یہ پرپس کیوں ہے اس کے پیچھے وہ بھی آپ سوچ لیں کہ یار میں یہ کیوں کرنا چاہ رہا ہوں, میں یہ کہیں یہ کرنا چاہ رہا ہوں تو کوئی وجہ ہوگی, وہ بھی آپ کلیریفائی کر لیں. دونوں کے اندر وہ کہتے ہیں نا ڈکس ان رو انگریزی میں, دونوں میں الائنمنٹ ہونی چاہیے. دا ریزن ٹو بی اینڈ دین دا پرپس. جب ایک دفعہ پرپس ڈیسائیڈ ہو جائے تو اس کے اندر ریسرچ از ویری امپورٹنٹ. یو ڈونٹ ڈو ریسرچ, you go in blind, you will 99% of the time fail. Harvard Business Review نے اپنے ایک آرٹیکل لکھا تھا 2014 میں, from 1908 to 2014 3% of the brands worldwide which had been launched were successful, 97% failed. That is the risk element. That's how things are skewed against you. تو اس کے اندر ریسرچ, نالج, کلیئرٹی, یہ سب بہت ضروری ہے. یہ سب ہوئے گا, آپ کے پاس پرپس ہے, آپ کے پاس انفارمیشن ہے. نیکسٹ اسٹیپ پر یو نیڈ دیٹ موٹیویشن. موٹیویشن از نارملی
the main driver of how things happen. Motivation होगा तो आपके अंदर persistence भी होगी, और persistence भी होगी तो जब आप हिचकोले भी खाएंगे तो आप survive कर जाएंगे. हिचकोले आते हैं, almost हर brand में आएंगे, हर project में आएंगे, हर काम में आएंगे. You have to be ready कि perfection नहीं होगा. तो basically so purpose, clarity, clarity के बाद फिर data and research, and then motivation. And you have all this, inshallah, you will be able to deliver. And this also applies to your personal life. You should not base this on jugaad or on hit and miss. You can, but you will waste time. If you have all this ready, my own sons, I've tried to pass some of this on to in the teens. I don't know whether teens is the right time, but I do that with all the younger managers who work with me. Okay, yeah, you must have life's purpose. You must have where you're going. You must have data. You must have that motivation to reach where you are, where you want to go. तो ये मेरा सम टोटल है. मैंने बड़ी कोशिश की है जल्द से जल्द आपको घोल के एक मिक्सचर पिला देने की. And I'm quite ready to take on questions if there are any. First of all, thank you so much, Sarfraz Sahab, for sharing such wonderful insights. Even some of the insights were so surprising to me, like the one of Jagmag. So that was quite. I'll tell you this much: Unilever will never admit to Jagmag. Yeah. I know that I'm on Unilever's board now. The present chairman, the previous chairman, the one chairman before that, none of them even know about Jagmag. It's been removed from Unilever's history, just scrapped. So that's quite an insight. Sarfraz Sahab, I had two questions, and then it's students and you. So my first question was, when you were talking about going for a startup, so what would you suggest? Should we go right to a startup right after we graduate, or should we go first to gain some experience, to go to marketplace, to work for a corporate or an industry or a Setia company, and then after gaining a little experience, like all the legalities, how to run the administration and stuff, then go for entrepreneurship, or should we just straight away go for the entrepreneurship? Mera personal inclination, yeah, and by the way, that's how I started Unilever. I never meant to work with Unilever all my life. I thought कि यार मैं थोड़े दिन करूँगा. मेरे some very big businessmen who are very well known are very close friends of mine. उनके जो सबसे छोटा बेटा है वो मेरे साथ बचपन से स्कूल में. So his elder brother, who's also a known figure, said to me when I started कि अच्छा यार यहाँ 2 साल 3 साल गुजारना, फिर निकल के तुम अपना काम कर. मेरा भी यही पर्पस था. वो किसी न किसी किस्मत होती है कभी-कभी कि वो आदमी फंस गया तो फिर वो निकल नहीं सकता. And so all I have done is I have advised a lot of people when they're doing startups. So probably the best way is to learn the ropes for a couple of years. I have done a lot of coaching. कई groups के उनके younger family members को मैं यही उनसे कहता हूँ कि आप business लाने के पहले आप ऐसा करें, इन्हें 2 साल के लिए किसी और business, किसी और company में भेज दें जहाँ वो थोड़ा सीखें. तो that's probably the better route. But you know, this is real life, and the problem is there are much, especially with Corona and all, there are fewer jobs. So startups have become very, very important. And especially, I again advise, I know a lot of young people in Lahore and Karachi who are doing startups. They struggle a little bit, but they are, you know, persistence and hunger somehow always answers. And there's some very, very good things happening out there. Alhamdulillah, very enthused to see younger people really take the risk, put themselves out, and then come out successful. Nicely said. My other question is, you in your article in the blog that you shared your link with, you talked about who, what, and how. But I wanted to know your take on when. Like, we have been learning this one thing, that opportunity and determination. You are determined very well enough, but at the end of the day, you need to have an opportunity. So I wanted to ask you, can we create opportunities with determination, or do we need to wait for the opportunities? It's an interesting question. And actually, I'll tell you this much. No one has ever asked me
this in this context. What I'll say is, and I'm now personalizing this, कि यार अल्हम्दुलिल्लाह जब मुझे when का कभी question मेरे पास आया नहीं, क्योंकि opportunity somehow has timed itself at the right time. Even the Anglo Foods one, I can tell you, my father was very ill and I'd come back to Pakistan because of that. And I'd left my job, and out of the blue, this job popped up. And it was like a dream in that sense कि यार एक बड़ा corporate Pakistan का बनाना, helping Pakistan's rural area was like a dream for me. It was as if it had been packaged for me to do. Yes. Because मेरी mentality भी उस तरफ थी. तो when का मुझे कभी नहीं आया. I agree कि I have seen things happen before that time and fail. And then I've seen also opportunities come along and people do not take it and someone else takes it और फिर वो पछताते रह जाते हैं पूरी जिंदगी. ये भी हुए. Yes. So I'll give you one very famous one. I don't know if you've heard of it. Who made the first PC? Does anyone know? Bill Gates. I mean, he was working with Microsoft. No, it was actually a company called Xerox. Okay. Photocopy company. 1971, they made the first laptop, and the board looked at it and said, why would people want a PC on the table? Fine. Makes no sense. This is a no hopper, isko band kar diya. Okay. And look at what happened. Yes. So ऐसे भी होता है, you know, people walk away from things which are staring them in the eye. Yes. And then there are others, 3M की जो ये post-its है, this was, they were trying to create a glue of a different variety, and this was a failure. वो चिपकता ही नहीं था, तो yet someone saw it and said, yeah, this can be really converted into a great opportunity, and took it. And you know what happened with post-its. Yeah. So ये आएंगे. I would say, Hassan, कि यार this is qismat. I don't think you can quite structure it to say कि यार ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए. मेरा ख्याल है कुछ लोग की किस्मत होती है, वो ये opportunities देख ले के पिक कर लेते हैं. कुछ जो है बहुत पहले देखते हैं और फेल हो जाते हैं, और कुछ देख के भाग जाते हैं. तो yeah, I think it's a mixture. I'm sorry, I don't really have a cogent answer to this. But anyways, you gave it right. Thank you. Thank you so much. Now it's over to students. I'll unmute them and they'll be asking the questions. Thank you once again, Sarfraz Rahman Saab. Pleasure. Sir, I have a question. जी. Sir, काफी सारी पब्लिक कंपनीज हैं जैसे PIA, स्टील मिल, रेलवे वगैरह, ये लॉसेस में हैं. तो ये लॉसेस से क्यों नहीं निकल पा रही? हालांकि प्राइवेट कंपनी अक्सर लॉसेस में नहीं होती. अगर लॉसेस में चली भी गई तो काफी जल्दी फिर लॉसेस से निकल के आ जाती हैं. तो ये पब्लिक कंपनीज क्यों नहीं निकल पा रही लॉसेस से? क्योंकि इनका पर्पस ही ये नहीं है. आई थिंक प्रॉफिट बनाना पर्पस नहीं है इनका. Exactly. या तो आप वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन को इस तरीके कर देना कि यार प्रॉफिट बनाना पर्पस है. PIA में पर्पस ये नहीं. मैं PI के बोर्ड पर रह चुका हूँ. 3 महीने रहा था, मुझे रिजाइन करना पड़ा क्योंकि इतना केसेस हो गए थे और पता नहीं क्या क्या हो गया था. वहाँ प्रॉफिट का मैसेज है ही नहीं. It's a public आपने जिस दिन प्रॉफिट का मैसेज कर दिया और लोगों ने यकीन कर लिया, और फिर सबसे पहले तो वो आधे लोग निकाल देंगे क्योंकि जरूरत ही नहीं है इतने लोगों की. और फिर नए आइडियाज आने लगेंगे, नई चीजें होने लगेंगी, वो सिस्टम्स, प्रोसीजर्स, कंट्रोल आ जाएंगे. जो लीकेज होता है, लीकेज खत्म हो जाएगा. बड़ी सारी चीजें हो जाएंगी. आपको ये मालूम है कि वो सुबह जो आपने कभी फ्लाइट PI में वो एक छोटा सा अंडा मिलता था, पता नहीं मिलता है ऑमलेट होता था. नहीं आजकल. I recently had one. I don't know. अच्छा, तो वो छोटा सा अंडा होता था, वो उनके फिगर्स के मुताबिक 8 अंडों से बनता था. Hell no. हाँ, अब वो पता नहीं उसमें 1 अंडा इस्तेमाल होता था, 1.25 अंडा इस्तेमाल होता था, तो वो 8 अंडे से बनता. तो यानी कि वो 6.5 अंडे जो है कहीं जा रहे थे ना.
Yes, ये exactly. हर चीज में है, पीआईए में, रेलवे में। तो पर्पस नहीं है ना प्रॉफिट बनाना, पर्पस नहीं होगा तो नहीं होगा। आई कैन टेल यू एफएफबीएल में कोई ऐसे चोरी करेगा 3 दिन में पकड़ लिया जाएगा और Yes. फिर उसका करियर खत्म हो जाएगा। और कोई काम नहीं कर रहा होगा तो वो जो है वो फिर उससे क्वेश्चन होगा, एक चांस मिलेगा, 2 चांस मिलेगा, तीसरे चांस पर कहीं काम नहीं कर रहा होगा तो वो घर चले जाए। तो ये सब चीजें अनफॉर्चुनेट रियलिटी है। अब मैं क्या कह सकता हूँ इससे ज्यादा, मुझे कोई सुन लेगा तो अंदर भी कर देगा, तो प्लीज ये कोट नहीं करें। No, sir. Over to you, Shazib. Sir, my name is Shazib, sir, and जी I actually have a question about Jagmag. जी Sir, जी। you said कि उसका selling point जो था वो ठंडक था ना? नहीं उस नहीं time. था तो ग्लिटर। वो पता है वो Glitter. येलो सोप मार्केट होती थी, यू वुड नेवर हैव सीन इट, आई थिंक इट्स ऑल गॉन। No, sir. वो आजकल हारी और कोहिनूर की सोप्स आते हैं। अच्छा नहीं नहीं नहीं, बट ये ब्रांडेड नहीं होता था। नहीं, ये ब्रांडेड। बड़े बड़े स्लैब्स आते थे कच्चे साबुन के, उनके अंदर कोई आता था, जैसे किरियाने में आए ना, उसने कहा कि मुझे आधा किलो दे दो, तो आधा किलो काट के दे दिया जाता, तो उसमें साबुन होता था सिर्फ येलोइश कलर का, कोई फ्रेग्रेंस नहीं होता था। तो इसमें यूनिलीवर ने कहा कि यार एक डिफरेंशिएशन के लिए 2 चीजें डाल देते हैं, एक तो उसको कलर ब्लू कर देते हैं और ग्लिटर डाल देते हैं, तो वो एक उसका जो जगमग इस नाम था, और दूसरा फ्रेग्रेंस डाल देते हैं, क्योंकि फ्रेग्रेंस नहीं होता है, और उसी प्राइस पर बेच रहे थे। वो किस तरीके से उन्होंने ये टेक्निकल जुगाड़ किया था मुझे नहीं मालूम, वो उसी प्राइस पर बेच रहे थे। तो इट वाज अ श्योर थिंग टिल इट डिडंट वर्क। Okay, Shazib, any Okay, other right, point? sir. मैं थोड़ा confused था। नहीं मैं समझ रहा था कि ठंडक की बात हो रही थी ना कि वो नहीं नहीं ठंडक ठंडक देता की है। बात तो नहीं नहीं, वो अच्छा तो सर, I have मैं कह another. रहा हूँ कि वो हाँ यूजेज जो है ना कैम्फर का यही है ना ठंडक के लिए, नहीं तो वो Yes, उस yes. लिहाज से तो वो फ्रेग्रेंस जो है वो सॉर्ट ऑफ कूलिंग इफेक्ट जरूर देता होगा, मगर वो आई नहीं, टाइम ही नहीं है उसका इस्तेमाल होके समझने का, सबने उठा के फेंक दिया। Right, sir. Sir, I have actually another question about startup, sir. जी Sir, you in your article said that the who is our soul and why is the vision, ना? जी सर एक छोटे से स्टार्टअप के लिए ये हु एंड व्हाई क्या हो सकते हैं? मतलब अगर आप कोई थीम बेस्ड कोई कैफे शॉप भी खोल रहे हैं ना किसी मार्केट में, सर ये बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस पे तो काफी अच्छा बैठता है कि यार व्हाट इज देयर विजन एंड लाइक व्हाट इज देयर सोल। मैं एक स्टार्टअप के मतलब जाना चाह रहा हूँ ना, मैं एक स्टार्टअप ले रहा हूँ, व्हाट कैन बी यार द हु एंड व्हाई अभी फॉर दैट? मैंने शाजिब मैंने अभी एडवाइस किया एक यंग आदमी को जो कि ज्वेलरी और डेकोरेशन पीसेस की बिजनेस खोल रहा है, and that is really he's driven by his vision and soul to bring beauty into the household. वो तो अब स्टार्टअप है बिल्कुल। ऐसी चीज पाकिस्तान में आई डोंट थिंक मैंने देखी है, जो उसका कॉन्सेप्ट है, वो चले या ना चले दूसरी बात, मगर वो बच्चा यही कर रहा है, तो वो बनाएगा चीजें जो कि मेरा ख्याल है डिमांड है, क्योंकि नीश है मगर डिमांड है। आई नो समवन जो कि बड़ी जबरदस्त कैंडल्स बेचते हैं, both medicinal candles and fragrance candles, वो भी अच्छी बिजनेस चल रही है कराची में। तो ऐसे लोग हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। आई थिंक देखो विजन ये नहीं है कि आई मीन विजन कैन बी कि यार मैं 70 साल में मैं चारपाई पर बैठा हुआ लुंगी में बड़े सुकून से हुक्का पी रहूंगा और मैंने ये किया होगा जिंदगी में और मुझे बड़ा सुकून होगा। That's a vision here. Now you how to take that, maybe out of that would come कि यार मैंने दूध की दुकान खोलनी है और मुझे लोगों को बड़ा अच्छा दूध देना है और उसकी वजह से उनकी हेल्थ बड़ी अच्छी रहेगी और मुझे उस वजह से बड़ा सुकून होगा और एक दिन मैं रिटायर कर सकूंगा और सुकून से चारपाई पर बैठ करके हुक्का पी सकूंगा। That's good enough, yaar. I tell you, that's a brilliant vision, yaar. I wish I could have lived that life. Sir, I Right, have sir. another Thank you. question. My name is Saima Batul. Sir, जी मैं पूछना चाहती हूँ कि जैसे कि आपने अपने आर्टिकल में मेंशन किया था रिगार्डिंग दी who, what, why. तो फिर आपने अभी सेशन में कहा कि जब मैंने कंपनी ज्वाइन किया था तो द कंपनी वाज नॉट इन अ स्टेबल कंडीशन, यानी ये आप एफएफबीएल की बात कर रहे हैं अभी जी प्रेजेंटली? जी। तो जी जी सर
آپ اس ٹائم مطلب جب سچویشن میں تھے اینڈ آپ ایک چیز کو لیڈ کرے تو آپ اپنے یعنی ہو وائی ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے آپ کو ایموشنلی ہم اپنے آپ کو کیسے اسٹیبل کریں, دیٹ از دا موسٹ امپورٹینٹ تھنگ. تو آپ کائنڈلی اس پر ذرا رہنمائی فرمائیں کہ اس سچویشن میں ہم اپنے نروس کو کیسے اسٹرانگ رکھیں کہ ہم صحیح ڈیسیجن لے سکیں. تھینک یو. اور ایک دوسرا بالکل it's a very good point, Saima sir. I didn't talk about that because that's a side thing, but it's probably the most important thing for life, not necessarily for کام کے لیے, life کے لیے. ڈر انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے. اور میں نے زندگی میں I've reached my early 60s. I've seen lots of lives, hundreds, maybe thousands of lives destroyed because بندہ یا بندی ڈرتے ہیں. اس کے اوپر میں نے ایکچولی ایک بلاگ بھی لکھا تھا, اس کے اوپر میں نے بات بھی کیا ہے. یہ سب سے کمزور لوگ جو ہوتے ہیں نا دنیا میں, وہ ڈرپوک ہوتے ہیں. ان کے اندر پیچھے ایک ڈر ہوتا ہے, اور کبھی کبھی وہ جب پار کے اس میں ہو جاتے ہیں تو بڑے سارے لوگ جو گرجتے ہیں اور برستے ہیں اور کرولٹی کرتے ہیں, وہ دنیا کے سب سے کمزور لوگ ہوتے ہیں. جو بہادر بندہ ہوتا ہے نا, وہ دوسروں کے ٹریٹمنٹ بھی اچھا کرتا ہے, آنیسٹ بھی رہتا ہے, جنرس بھی رہتا ہے, اور جب اس کو سکسیس ہوتی ہے تو اس کے زمین پر پیر رہتے ہیں, اور جب فیلئر ہوتی ہے تو اس کا سر پھر بھی اونچا رہتا ہے. This is a very important thing. آپ نے صحیح ریز کیا. Calmness is an absolute must. If the leader is not calm, the thing will not get done. جو خان صاحب کہتے ہیں نا کہ گھبرانا نہیں. I know where he's coming from. I've known him for 27-28 years. Yes, sir. And وہ اس کا I know memes بن گئے ہیں اور مذاق بن گیا ہے, but I think basically وہ یہی کہتا ہے کہ یہ جو سب سے بڑا ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے وہ یہ کہ آپ کامنس کو چھوڑ دیں. کامنس از این ایبسولوٹ مسٹ. سو یو آر رائٹ. جب میں یہ FFBL میں آیا تھا تو دیکھ کے میں نے تو یہی سوچا تھا کہ یہ 2 مہینے میں چلا جاؤں گا واپس کراچی. اور میں نے کہا بھی یہ بعد میں جب صحیح ہو گیا, مگر میں نے ایک دفعہ بھی اس سے نظر نہیں آنے دیا جب تک مشکل تھی. کیونکہ میں یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کہیں گے یار کہ وہ جو CEO ڈر رہا ہے تو پھر تو گئے. تو ڈر کو آپ کو ہٹانا ہے. کیسے ہٹائیں؟ یہ بلیف سسٹم سے آتا ہے. میں آپ کو بتا سکتا ہوں, میرا بلیف سسٹم یہ ہے کہ اللہ جو مجھے دے گا وہ دے گا. تو اس میں ڈرنے کی بات نہیں. اس وجہ سے میں نے بڑے رسک لیے. میں نے یونیلیور چھوڑا جب لوگ کہتے تھے پاگل ہوا ہوں, بڑی اچھی چل رہی تھی زندگی. میں نے GSK چھوڑا جب پاسبلٹی تھی بہت اچھی چیزیں ہونے کی. میں مڈل ایسٹ میں تھا, میں وہاں سے واپس آ گیا پاکستان. اس وقت بھی کسی جو بھی وجوہات کی وجہ سے لوگوں نے کہا پاگل ہو رہے ہو. پیپسی میں نے چھوڑا جب لوگوں نے کہا پاگل ہو رہے ہو. اور پھر اینگرو فوڈز 2 دفعہ میں نے چھوڑا ہے جب لوگوں نے کہا کہ یار پاگل ہو رہے. بٹ تو I've done that every single time in every role in my life. And it's because of a firm belief that there are other things to do, and I've done my work and I moved on, and کہ اور اللہ کہیں نہ کہیں سے کچھ اور کرنے کو دے. تو obviously now وہ رستے بند ہو رہے ہیں. ایک ایج کے بعد, لاجک کے بعد تو ختم ہو جاتا ہے. تو میں یہ کہ ڈر آپ کو ہٹانا پڑے گا. And it's a very good point. I'm sorry I actually not talked about it. In recent talks I've actually talked about this fear. میں ایک بلاگ بھیج دوں گا نمرتا کو, وہ آپ کو بھیج دے گی. This is about this how fear pervades into one's life. Yes, we would love to read it. Sir, دوسرا کوسچن میرا یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ یعنی ایک CEO مطلب آپ نے اسی کانٹیکسٹ میں بات کیا نا ڈائریکٹلی, تو یہ نہیں کہ مطلب کانٹیکسٹ آپ کا وہی تھا کہ ہیومنسٹک اپروچ یوز کرے اپنی لیڈرشپ کو مطلب پروموٹ کرنے کے لیے آرگنائزیشن میں. اس سے اچھے طریقے سے امپلائی مطلب انگیجمنٹ یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہے. تو یہ جو یعنی ایک کیئرنگ والی نیچر, نرچر والی, یہ وومن میں مطلب زیادہ ہوتی ہے مطلب ایز کمپیئر ٹو مین اگر ہم دیکھیں تو. اسٹل یہ میرا کوشچن ہے کہ زیادہ تر پاپولیشن یعنی ریشو
वुमेन की क्यों ज्यादा नहीं है एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर, यानी वो अथॉरिटेरियन एंड डिसीजन मेकिंग में? I understand what you're saying. मैं इसका एक्सपर्ट तो नहीं हूँ. I think थोड़ा सा कल्चर का भी गेम है. हमारे यहाँ बेचारी लड़कियां जो हैं वो दब के रही हैं सोसाइटी में, तो वक्त लगता है उसको सही करने में. स्वीडन जाएंगे तो वहाँ 44% औरतें मैनेजर्स हैं, you know. तो history has played a role. In times past, वो physical strength was more important, and you know, the man was a hunter and the fighter and the gatherer, और औरत को प्रोटेक्ट करता था. तो वो हमारे कल्चर में अभी भी आ रहा है, कम हुआ है, टाइम लगेगा. एंड यू आर राइट कि देयर आर प्लेसेस जहाँ पर औरतें प्रोबेबली बेहतर लीडर्स होंगी. और मैं खुद देख चुका हूँ एचआर में. अब तो पाकिस्तान में काफी रिकग्निशन है इस बात का कि औरतें बेहतर एचआर हेड्स होती हैं. बहुत जगह आप देखेंगे. मैंने भी फीमेल एचआर हेड रखा था, और मैं 5-6 और को जानता हूँ जिन्होंने यूनिलीवर की, पेप्सी की, फातिमा की, बीएटी में, ये सब काफी औरतें एचआर में आ गई हैं. सीईओज भी बनने लगी हैं. ऐसा नहीं है कि नहीं बन रही. मॉन्डेलीज में वो बच्ची है Narbeen, I think she's I'm calling her बच्ची because she's 20 years younger than me. तो वो सीईओ बनी हुई है. ऐसे हैं जगहें. शाजिया थी और उससे पहले मुशर्रफ थे. ये तो दोनों मेरे पुराने कॉलीग्स हैं यूनिलीवर में. तो होने लगा है, वक्त लगता है, पेशेंस. Maybe you will see better days in the women of my generation. Inshallah. Thank you so much, sir, for your kind reply. जी. Okay, so Abdul Rahman. Okay. हेलो, अस्सलाम सर. जी वालेकुम सलाम. सर मेरा नाम अब्दुल रहमान है. और सर मेरा सवाल ये है कि शायद थोड़ा इररिलेवेंट हो जाए, बट मैंने जो आपका आर्टिकल है उसमें से ये चीज़ अक्स की कि आप जो है ना वो कैपिटलिज्म है उसको थोड़ा डिस्करेज कर रहे हैं, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को. वहाँ पे आपने एक टर्म इस्तेमाल किया कोर कॉम्पिटेंसी का, कोर कैपिटलिज्म का, सॉरी. तो अब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, जो मार्केट है वो ज़्यादा एफिशिएंट किस चीज़ में होगी, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में या सोशलिस्ट इकोनॉमी में? और दूसरा मेरा सवाल इस चीज़ ये भी है कि जो हम सोसाइटी में एड करना चाहते हैं, जिस तरह फर्म्स करती हैं CSR, क्यों ना उसके जो शेयर होल्डर्स हैं या उनके जो बंदे हैं वो उन चीज़ों में इन्वेस्ट करें या उनमें मतलब सोसाइटी में ऐड करें, और फर्म जो अपने रेवेन्यूज में प्रॉफिट्स हैं वो सारे के सारे उन शेयर होल्डर्स वगैरह को दें. तो ये सर मेरा सवाल. देखिए, आपने बड़े फिलोसॉफिकल क्वेश्चन पूछे हैं, एंड यू आर राइट. माय लीनिंग जनरली हैज लाइफ लॉन्ग बीन टुवर्ड्स लेफ्ट ऑफ सेंटर. मेरा ख्याल है कि एक किसी बंदे को इस जिंदगी में भूखा नहीं जाना चाहिए. कि मैं खाना खा रहा हूँ और मेरे 1 मील दूर कोई बंदा बैठा हुआ है जिसका बच्चे और बीवी और वो खुद खाना नहीं खा सक रहे, तो अल्लाह मुझसे पूछेगा. तो ये तो मेरा अपना कॉन्सेप्ट तो है ही. कुछ हद तक कोशिश की अप्लाई करने की सोशल उस वेरियस चीजों में. एंग्रो फूड्स वाज वेरी मच अ सोशल वेंचर, क्योंकि वो ओपन करना था रूरल एरियाज को. फार्मर्स की 4 साल में 16 गुना आमदनी बढ़ गई थी जिन एरियाज में एंग्रो फूड्स ऑपरेट कर रहा था. तो पता है मैं क्या कहता हूँ, दुनिया, इंसान ग्रीडी है. वो कैपिटलिज्म हार्डकोर कैपिटलिज्म है. वो जो कम्युनिस्ट मुल्क था चाइना, वो भी हार्डकोर कैपिटलिज्म की तरफ चला गया. वो कहता नहीं है मैं चला गया. और जहाँ रिच है वो एक्सप्लॉइट करेगा पूरा. ये आई थिंक ह्यूमन नेचर है. मुश्किल ये ना कि उसको तोड़ने का जो तरीकेकार है ना, कम्युनिज्म, सोवियत यूनियन, चाइना, वो भी बड़ा तकलीफ दे, क्योंकि वो इंसान को बिल्कुल मसल देता है, उसको दबा देता है, उसके पर्सनैलिटी को तोड़ देता है.
وہ پھر مشین بن جاتا ہے, تو وہ بھی صحیح نہیں ہے. تو یار میرا تو خیال ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہو وہ جنت ہی میں ملے, جب سب ایک جیسے ہوئیں گے, سب خوش ہوئیں گے. Right. Yes, sir. Right. Right. Okay. Saman. अस्सलाम वालेकुम सर, माय नेम इज جی समन. وعلیکم السلام. جی सर मेरा क्वेश्चन, सर आपने अपने आर्टिकल में बात की है टीम की, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि किसी स्टार्टअप के लिए टीम कितनी इम्पोर्टेंट है, और अगर कोई जो भी स्टार्टअप कोई स्टार्ट करना चाहता है जिसके पास बेस्ट आइडिया है, वो अगर अपनी कोई टीम ऑन बोर्ड लेना चाहता है, तो उसके लिए अगर आप उसको इसमें कुछ गाइड करना चाहें कि कैसे पीपल होने चाहिए, आप किस तरह से सिनर्जी क्रिएट कर सकते हैं, और या किस तरह से आप टीम को यूज करके अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं. جی ٹیم تو ویری سمپل, there is no two answers about it کہ ٹیم کے بغیر کہیں ٹیم کی ضرورت ہے. کبھی کبھی انڈیویجولی ہی کس سے ضرورت ہوتی ہے, وہ اپنی جگہ پالر, مگر کہیں ٹیم کی ضرورت ہے تو ٹیم کے بغیر کام نہیں چلتا. آپ 3 پاکستانی کرکٹ سکسیسز کو دیکھ لیں جو بڑی والی ہیں, تینوں وہ ٹیمز آئیں, ٹورنامنٹ میں اتری, سکسیسفل شروع میں نہیں تھیں, سڈنلی وہ پیشن اور ویژن فارم ہو گیا, ٹیم بن گئی اور وہ جیت گئے ٹورنامنٹس 1992 میں, 2009 میں, 2017 میں. میں نے بڑے ساری جگہیں دیکھی کہ نہیں چل رہا ہے. اینگلو فوڈز میں نے 2 سٹنٹس میں کیا تھا. میں چلا گیا تھا کراچی اسکول آف بزنس, لیڈرشپ بنا رہا تھا وہاں. وہ واٹ ایور ہیپن, گڑبڑ ہوگی کچھ, کمپنی کولیپس ویری بیڈلی, تو آئی ہیڈ ٹو گو بیک. وینٹ بیک اینڈ تتر بتر ہو گیا تھا. لوگ لڑ رہے تھے, وہی لوگ جو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے تھے, کام کرتے تھے, فیملی کی طرح تھے, وہ تتر بتر ہو گیا تھا. ان کو واپس ریفارم کیا. ودن 18 months 70% والیوم گروتھ ہو گیا کمپنی کا. میں نے کچھ نہیں کیا, وہ سب وہی لوگوں نے کیا. وہی لوگ جو ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے پھر سے واپس دوست ہو گئے, سب کچھ صحیح ہو گیا, پالیٹکس ختم ہو گئی, کام صحیح ہونے لگا, برکت آ گئی. برکت بھی بڑی ضروری ہوتی ہے بائی دی وے. there is a concept, میرے تو بڑا اسٹرانگ کانسیپٹ ہے کہ آپ کی نیت اچھی ہے تو پھر برکت بھی آتی ہے. تو وہ سب ٹیم کی وجہ سے ہوا. اب ٹیم کو کیسے فارم کرنا ہے, کس ٹائپ کا, آئی تھنک میری جو پرسنل وہ ہے کہ یار ٹیم ایسی ہونی چاہیے جو ایک دوسرے سے لڑنے کو تیار ہو, وداؤٹ اینی اینیموسٹی, پرپس کے لیے, پرنسپل کے لیے. تو آپ کہیں 12 لوگ ہیں تو آپ 12 ڈفرینٹ ٹائپ کو لیں جو کہ ایک دوسرے کو تھوڑا سا چیلنج کریں, اور اس سے پھر جو ایک پروڈکٹ فائنلی نکلے گا کنسنسس میں وہ بہتر ہوئے گا. کہ آپ سب ایک ٹائپ کے لے لیں گے جو ایک دوسرے سے بڑے ہنسی مذاق اور بڑے خوش پاش طریقے سے ملیں, گلے ملیں اور ہاتھ میں ہاتھ رکھ کے چلیں, اور سب وہی کہیں کہ اچھا یار لکس صابن سب سے اچھا ہے اور کوئی اور اس سے بہتر نہیں ہے, تو پھر وہ ایونچولی کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہوتی ہے. آپ کو چاہیے ایسا بندہ اس میں جو کہے کہ لائف بوائے بھی بہتر ہے, یا پام آلو بھی بہتر ہے, یا کپریسو بھی بہتر ہے, یا وہ جو کھلا صابن ہے وہ بہتر ہے. یہ سب تو ڈفرینٹ ٹائپس چاہیے ٹیم بنانے کو, میرا خیال ہے. Thank you. Sarfraz Rahman Saab, 3 last questions. And I mean, we have already taken a lot of your time. So, Omar, it's your turn. السلام علیکم سر, مائی نیم از محمد عمر. سر میرا کوشچن تھوڑا اسپیسیفک ہے اس سینس میں کہ موسٹ آف دی ٹائم ابھی جیسے کہ ہماری ڈگری کمپلیٹ ہونے والی ہے, لیکن مارکیٹ کے ٹرینڈس کو دیکھتے ہوئے اس وقت بومنگ جو انڈسٹری ہے وہ ای کامرس سے ریلیٹڈ ہے, اور ریسنٹلی امیزون بھی اپروو ہو چکا ہے پاکستان کے لسٹ میں. تو بینگ اے بزنس اسٹوڈنٹ ہماری اسٹریٹجی شارٹ ٹرم میں یہ ہوگی کہ ہم اپنی فیلڈ سے ریلیٹڈ کسی اس میں چلے جائیں, اکاؤنٹس اینڈ فائنانس میں. لیکن مارکیٹ ٹرینڈز کچھ اور ہمیں دکھا رہا ہے کہ مطلب اگر آپ ای کامرس کے سائٹ کو زیادہ ہٹ کرو گے تو وہ اس کے ریٹرن زیادہ ہوں گے. تو بینگ اے سینئر آپ ہمیں کیا ریکمینڈ کرو گے کہ کن ویریبلس کو دیکھتے ہوئے ہم اپنی شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم اسٹریٹجیز کو ڈیفائن کریں اپنے کیریئر سے ریلیٹڈ؟ یار ابھی یہ دیکھو ڈفرینٹ پرسنالٹیز پلے ڈفرینٹلی, so I'm being very careful when I say this, and therefore take it with a pinch of salt جو کہتے ہیں نا انگریزی میں. جہاں آپ کو اپرچونٹی ملے اور دل آ رہا ہوئے وہ آپ لے لیں, چاہے وہ کھانا پکانے کی بزنس ہوئے, چاہے آپ کو سر پر کھڑے ہو کر کے
एक्सरसाइज करनी हो, चाहे किसी का अपने जो डिजायर्स से दूर होके थोड़ा करना पड़े, दिल जहां आ रहा है, जहां आपको लगे कि यार ये काम हो सकता है, आई वुड टेक इट, बिकॉज एट दिस स्टेज it's a learning game. I don't think it's a money game. You shouldn't be worrying about money. You shouldn't be worrying about money till you're in your early to mid 30s. I know कि थोड़ा पैसा चाहिए होता है सर्वाइवल के लिए. मेरे भी तो बेटे हैं, ballpark in that late 20s type age. वो भी they are going through the same struggle you are going through, because the corona has really, challenge life literally. तो मैं ये कहूँगा कि यार जहाँ दिल आए वहाँ ले लो. डोंट वरी अबाउट कि आप फाइनेंस के बंदे हो या नहीं, आप सीख लोगे यार. स्किल्स आर लर्नेबल. स्किल्स आर, इट्स मोर द कैरेक्टर ऑफ द पर्सन विच इज मोर इम्पोर्टेंट. कहीं हिम्मत है, कैरेक्टर है, ले लो. नहीं हो सकता है, यू आर सॉर्ट स्टक on your own finance or audit or marketing discipline, तो फिर ठीक है. तो then you have to be ready to suffer a bit, possibly, because of limitation आ जाती है. Nicely said. Okay, Nazar, and afterwards we have the last question. I think Nazar को रोजा लग रहा है. Ah, most probably. Nazar? Yes, sir. Assalamualaikum, sir. This is Nazar Muhammad. जी नजर, कैसे हैं? सर, जैसे आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि आपने डिफरेंट कंपनीज में काम किया और एक पाकिस्तान की जो सबसे बड़े नाम है आपने उनमें काम किया है, तो मेरा एक क्वेश्चन है कि हम ज़्यादातर ये पढ़ते हैं और हम ये सुनाया जाता है कि कल्चर ईट्स स्ट्रेटजी फॉर ब्रेकफास्ट. तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आपने सारे अपने सेशन में स्ट्रेटजी के बारे में बताया कि किस किस लेवल की स्ट्रेटजीज ब्रांड्स को सक्सेसफुल बनाती है. तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या हमेशा कल्चर ही स्ट्रेटजी को ड्राइव करता है या कभी कभार स्ट्रेटजी भी कल्चर को ड्राइव करती है, कि आप कभी कभार अपने किसी भी डिसीजन को फेवर करने के लिए ऐसी स्ट्रेटजी बनाएं कंपनी के अंदर जो कि आपके कल्चर को ही मोल्ड कर ले आपकी फेवर में, तो ये भी हो सकता है? देखिए, होने को तो दुनिया में सब कुछ हो सकता है. इट्स लेस लाइकली. एक औरतों की ऑर्गेनाइजेशन है, लेट्स से, हाँ, उसमें मैं कुछ आदमियों का इंसर्ट करूं स्ट्रेटजी, इट्स लेस लाइकली टू वर्क ना. आई एम टेकिंग एक्सट्रीम पॉइंट ऑफ व्यू. एक दवाओं की कंपनी है, उसमें मैं कहीं कंज्यूमरिज्म इंसर्ट करने की कोशिश करूं, लेस लाइकली टू सक्सीड. तो culture does prevail, and typically culture will prevail. Every now and then what happens is कि success देखते हुए you are able to replicate that culture. So I've seen that happen in Engro. It were 8 to 9 companies, up to 12 हैं शायद. तो Engro Foods had a very different culture from Engro Foods and Engro Polymer and Engro और भी 8-10 कंपनी थी यार, मैं नाम भी बोलूँ, एग्जेम, और जो मुझसे ताल्लुक नहीं था. उन्होंने देखा यहाँ पर हू हड़प्पा होता है, बड़े देर तक काम होता है, हम पिज्जा भी खाते हैं फ्लोर पर बैठे हुए 3 बजे रात को, और शोर हंगामा भी चल रहा होता है, और हंसी मजाक भी चल रहा होता है. पहले तो उन्होंने कहा यार ये क्या अजीब, तुम लोग मस्करे हो यार, काम करने आए हो, क्या कर रहे हो. फिर वो सक्सेसफुल हो गया तो मैंने देखा थोड़े दिन में पूरे एंग्रो में बड़ी सारी ऐसी चीजें फैल गई. whether it was right or wrong, I'm not judging it, but वो फैल गई. तो वो कभी कभी देख के भी हो जाता है, मगर generally culture is dominant. Culture will prevail, like it or not. You can shift culture. वेस्ट में शिफ्ट हुआ है ना कल्चर, चाइना में शिफ्ट हुआ है कल्चर, इंडिया में शिफ्ट हुआ है कल्चर, हमारे यहाँ शिफ्ट हुआ है कल्चर. तो यू कैन शिफ्ट कल्चर, बट आई डोंट थिंक यू कैन यू टर्न कल्चर. Okay, thank you. Sarfraz Sahab, if you permit, there is another student who was asking, requesting for a question before the final question, if you allow. Sajid, yes, please. Sajid. Assalamu alaikum, sir.
جی وعلیکم سر میرا نام ساجد ہے، اور سر میرا جو کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ سر آپ کو کیا چیز موٹیویٹ کرتی ہے گرو کرنے میں؟ کیونکہ سر ایج کا تو امپیکٹ ہوتا ہے نا ہر چیز کے اوپر. اور سر آپ کے بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ میں بڈھا ہو گیا ہوں. بالکل نہیں سر اور اس کے علاوہ سر آپ کے جو وائی، آپ سر مطلب آپ جو پہلے وائی کو کس نظر سے دیکھتے تھے، اور ابھی جو آپ کی ایج ہے اس ٹائم وائی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اچھا دیکھیے وہ اب انڈیویجولس پر ہوتا ہے، ڈفرینٹ پیپل ایج ڈفرینٹلی. میرا پیسہ واز نیور اے بگ ڈرائیور ان مائی لائف. And I don't think success was not in the same sense. Success to the extent کہ جو میں کر رہا ہوں اس میں سکسیسفل ہو جائے، مزہ آ جائے، یہ سب چیز آ جائے، ایڈونچر ہو جائے، وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے میرے لیے ہمیشہ. میں slowly over the years I had a reference point کہ یار مجھے دوسروں کے لیے کچھ کرنا ہے. یہ زندگی آپ کے لیے نہیں ہے، یہ تو میں certain، یہ میں بتا دوں. آپ کی personal success، I am telling you now, my personal success matters almost zilch. After 38 years of career, I look back and there has been alhamdulillah quite a bit of personal success. It doesn't matter at all. What matters is the good stuff which has happened, the hasi mazak, the friends, the good things which have been done. Call it sadke jariya if you want. Rural areas Pakistan ke khul gaye hain bahut sare. بڑے لوگوں کو اس کا فائدہ ہوا ہے، یہ اچھا لگتا ہے. شوکت خانم صحیح چل رہا ہے، وہ اچھا لگتا ہے. حصار فاؤنڈیشن ایک اور جگہ ہے جہاں پہ میں نے انوائرمنٹ پہ بہت کام کیا ہے، وہ صحیح لگتا ہے. اس وقت ND میں وہ بنا رہے ہیں اپنا انوائرمنٹل انسٹیٹیوٹ. دوز تھنگس کاؤنٹ فار مور دین کہ اینگرو فوڈز نے 55 بلین کی سیل کر دیا میرے آخری سال میں. تو آئی تھنک اٹ شفٹس سم واٹ، بٹ میرے ساتھ تو ایٹ لیسٹ کبھی بھی وہ مین لائن سکسیس اینڈ منی ہیز نیور بین دا بگ گیم. بٹ آئی سین کچھ لوگ جو بہت ہی منی مائنڈیڈ ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے جب وہ بالکل پلٹ جاتے ہیں. وہ وہی پیسہ جو اتنے ڈیکیڈز میں کمایا ہوتا ہے وہ خرچ کرنے لگتے ہیں دوسروں کے لیے. تو وہ میرے خیال ہے as you grow older probably this softer part becomes more prevalent in human beings. Thank you. So finally, now the last question would be from the star of the day, Namrita, since she approached you and she got us this opportunity of having you with us. So Namrita, over to you. Yes. Welcome sir. جی وعلیکم، کیسی ہیں؟ جی ٹھیک سر، آپ ٹھیک ہیں؟ جی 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 سر جی میرا یہ سوال تھا کہ ایز وی آر ان فائنل ایئر ناؤ اینڈ آفٹر دس وی ہیو ٹو گو ٹوورڈس دا مارکیٹ. تو سر کرنٹلی آپ کی کیا سجیشنس ہوں گی کہ ہمیں کیا چیز مائنڈ میں رکھنی چاہیے، اور کیا فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹ کو یا گریجویٹس کو اپنے گڈ امپریشن کے لیے اینڈ ٹوورڈس ٹو دا سکسیس ایک انیشیل پوائنٹ کیا ہونی چاہیے؟ یار دیکھو there are people who walk into interviews. So I'll give you a story about this. Like most things, life is a story. So I was with Pepsi and the regional office was Dubai, Asia Africa کی جو سینٹرل پوائنٹ تھا. تو مجھے جانا پڑتا تھا، ایک دفعہ 2 دفعہ مہینے میں جانا پڑتا تھا. تو میں گیا ہوا تھا، تو میں لنچ سے واپس آیا، خالی تھا اس وقت ریسیپشن، بہت بڑا سا ریسیپشن تھا، وہ خالی تھا. ایک بندہ کونے میں بیٹھا ہوا تھا. تو میں ماؤنٹین ڈیو اس وقت پاکستان میں لانچ نہیں ہوا تھا، دس 98. تو وہ میں ریفریجریٹر بڑے بڑے لگے ہوئے تھے. میں آئی ٹوک اے ماؤنٹین ڈیو آؤٹ آف دیئر. آئی یوزڈ ٹو لائک ماؤنٹین ڈیو. اب تو میں نہیں پیتا ہوں CSD ایٹ آل. تو then I looked at this guy sitting in the corner quietly. تو میں اس کے پاس گیا، میں نے کہا جی آپ، I figured out کہ یہ پاکستانی انڈین ہے. تو میں نے کہا جی آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں؟ وہ کہا جی وہ سرفراز رحمان آئے ہوئے وزٹ کر رہے ہیں، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. میں نے کہا اچھا تو میں سرفراز ہوں، آ جائیں میرے ساتھ. تو پیپسی کے وہ جو ریسیپشن کے پیچھے 2 وزٹنگ مینیجرز روم سے، اس میں ایک میں بیٹھا ہوا تھا، اس کو میں اندر لے گیا. میں بیٹھ رہا تھا. میں نے کہا اچھا بتائیں کیا؟ کہتے جی میرا نام XYZ ہے اور میں جی میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں میں 10 مہینے سے انمپلائڈ ہوں. تو I sort of the whole
character of the person, I say यार इस बंदे को तो मैं शायद hire करूँगा. So I hired him, alhamdulillah. Today he's the head. He's the senior most Pakistani in Pepsi. 23 साल बाद. And I think it was his honesty and his being himself which sort of attracted me first of all. So I think when you walk into an interview, be yourself. It doesn't mean कि आप नाच गाना करते हुए जाएं. I don't know आप करती हैं नाच गाना या नहीं, मगर ये कि be yourself, be confident but not overconfident. Be human, be real, say the things which are yourself. Don't shy away from it. Don't put on an American accent, for instance. Don't. One guy who was very, very good, and I can tell you, he came to me for the final interview क्योंकि वो seniorish position में हम hire कर रहे थे. तो मेरे पास आया था. Everyone ticked the box. He was very, very good, and he sat down and his first thing he said to me was, "Gee, I was dying to meet you. That was my heart's desire." And I decided there and then that I will not hire this guy. If he starts off that way, that means he's not being sincere. I didn't hire him. I don't know how he's done in his career, but I didn't hire him. तो मैं तो इसमें बहुत वैल्यू देखता हूँ कि यार ह्यूमन बीइंग सिंसियर हैं, रियल हैं, अपन जो हैं वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं, मगर साथ साथ वो ह्यूमन भी हैं. वो ज्यादा अपने को टॉप चीज भी नहीं समझ रहे हैं, दूसरों को मिसट्रीट भी नहीं कर रहे हैं. They're just being good humans. People generally warm to good humans. So if you're a good human, so I'll give you an example with yourself. I would have done this anyway, most likely. If whoever had requested, but your request, which came on LinkedIn, was very polite and very warm. I didn't know you from Adam. So I said, "Yeah, ye bachi ke liye, I should do it, whatever the case." So Perfect, nice answer. Sarfraz Sahab, since it's about time, Roza bhi abhi 45-50 minutes mein it's about to break fast. So bas ek last question tha sir. I had this question since the beginning of the talk and since even before whole thing. Any regrets? No, not really. Failures, yes, but regrets नहीं. Regrets क्या करना है यार? एक जिंदगी है, उससे आप गुजरते जा रहे हैं. आपके regret करेंगे ज़्यादा तो ज़्यादा मुश्किल रहेगी. Failures हैं बिल्कुल, and one learns from it and moves on. This I learned from Imran, by the way. Imran Zero Khan? regret. Yeah, I've seen it. It's totally गलती हो गई, disaster हो गया, या सीख लिया, चलो आगे बढ़ते हैं. ये मुड़ के अफसोस करना, ये अल्लाह की जिंदगी यार, अल्लाह नहीं कहा होगा कि ये फेलियर हो गए. इससे जमीन पर पैर रहते हैं. Thank you so much, Sarfraz Sahab. Thank you so much. At the end, if you have got any message or anything, your feedback regarding the questions, the interaction with the class. No, it was. I always love being with younger people. It's if you people ever need any advice, whatever, always available. I have something like a few hundred young people who are now, some of them up to the mid-30s, who off and on will get in touch with me on LinkedIn कि जी मुझे ये advice कर दें. कभी phone आ जाते हैं. Always available because मैंने जैसे कहा कि purpose जिंदगी का I think दूसरों की मदद करना है. तो जहाँ मैं मदद कर सका बेशक. Perfect. Advice इस वक्त यही कर सकता हूँ मैं. ठीक है. One last request. Is it possible for you, once this lockdown situation is settled and hopefully this will be over after the Eid, to visit Sakhar IBA someday? And I mean, you already been a stakeholder of Sakhar IBA. जी मैं वहाँ तो कई दफा जा चुका हूँ. टाइम परमिट जरूर किसी न किसी वक्त इंशाल्लाह. जरा ये खत्म होए ना यार, ये वबा जो है ना, ये दुनिया तो बदल दिया है इसने बस. But inshallah sir, ठीक है सर. And thank you. Okay, thank you. Very nice talking to you people. You look after yourself. Allah बेहतर करे, safe रहें. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Allah Hafiz.